Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma Ba'ad Ada pertanyaan dari Siti Hindun Guru DP pada TK Abah Curup Bengkulu Pertanyaan Apakah benar hadis do'if dapat dijadikan dasar untuk ibadah Tapi tak boleh dijadikan hujah jawab kepada saudara Siti Hindun pertanyaan anda amat penting hanya saja perlu dibetulkan sedikit sesuai dengan apa yang sering berkembang di kalangan ahli hadis yaitu dapatkah hadis do'if dijadikan dasar atau hujah untuk menentukan keutamaan amal fadilah amal tapi tidak dapat dijadikan dasar atau hujah untuk menentukan masalah hukum termasuk ibadah dari segi nilai otensitasnya ya hadis dibagi kepada tiga tingkatan yaitu hadis sahih hadis hasan dan hadis doif dengan hadis sohih dimaksudkan suatu hadis yang bersambung sanatnya hingga sampai kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diriwatkan oleh para perawi yang adil dan dobit serta tidak mengandung kejanggalan atau syuzud ya, dan cacat atau ilah jadi kriteria hadis sahih itu ada lima satu sanatnya bersambung. Yang kedua, diriwetkan oleh perawi yang mempunyai kehandalan moral dan spiritual. Yang ketiga, memiliki ketelitian yang tinggi. Orangnya teliti. Yang keempat, bebas dari kejanggalan. Yang kelima, bebas dari cacat. Di bawah derajat hadis sahih adalah hadis hasan ia mempunyai kriteria seperti hadis sahih di atas kecuali kriteria nomor 3 di mana perawi hadis hasan kurang handal dari segi kecerdasan dan kekuatan daya ingatnya dibandingkan dengan perawi hadis sahih jadi perbedaan hadis hasan dengan hadis sahih terletak pada kedobitan perawinya di mana hadis sahih perawinya amat teliti, cermat dan kuat daya ingatnya. Sedangkan hadis hasan kurang kecermatan, ketelitian dan daya ingat perawinya. Hadis hasan itu ada yang hasan dengan sendirinya dan ada pula hasan karena sebab lain yaitu misalnya dia doif dengan kedoifan yang tidak sampai pada kepalsuan ada indikasi kuat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan kaidah pokok agama Islam dan banyak sanadnya. Hadis seperti ini merupakan hadis hasan li ghoiri ya, hasan karena suatu sebab lain. Di bawah derajat hasan adalah hadis dhaif. Yang ulama hadis diartikan sebagai hadis yang tidak memenuhi kriteria hadis sahih dan hasan. Perlu diketahui bahwa klasifikasi hadis kepada tiga tingkatan seperti di atas adalah pembagian dikenal ya, pembagian yang dikenal oleh ahli-ahli hadis yang agak kemudian. Dr. Subuhi As-Solih menegaskan bahwa Imam Termizilah adalah hadis pertama yang mencoba mengisyaratkan adanya konsep hadis Hasan Ulama-ulama hadis yang awal seperti Imam Ahmad membedakan hadis kepada dua tingkatan saja yaitu hadis sahih dan hadis dhaif. Bagi mereka apa yang disebut hadis hasan termasuk ke dalam kelompok hadis dhaif. Jadi hadis dhaif itu bertingkat-tingkat pula. Ada yang dapat diterima karena kedoifannya tidak terlalu besar, dan seperti dikatakan tadi, ada alasan-alasan yang mengharuskan kita menerimanya. Misal, jalur periwayatannya banyak sesuai dengan keadaan umum agama dan seterusnya. Dalam hubungan ini, memang ada berkembang di kalangan sebagian orang ungkapan Ya juzul amalu bid'ifi fi, fi fado ilal amal. Boleh mengamalkan hadis do'if untuk menerangkan keutamaan-keutamaan amal. Ungkapan ini berkembang atau merupakan gema dari ungkapan lain yang serupa dinisbahkan kepada tiga ulama besar. Ya, tiga ulama besar ahli hadis dan fikih yaitu Imam Ahmad, Abdurrahman ibnu Mahdi dan Abdullah ibnu Mubarak. Yang diriwayatkan sebagai, sebagai mengatakan, apabila kami meriwayatkan hadis mengenai halal dan haram, kami mengetatkan periwayatannya dan apabila kami meriwayatkan mengenai keutamaan-keutamaan amal dan semacamnya, maka kami melonggarkan periwayatan. Yang dimaksud oleh para ulama tersebut adalah bahwa dalam masalah halal dan haram yaitu masalah hukum mereka mengetatkan penyelesaian hadis dan mereka hanya mengambil hadis yang disepakati sebagai sahih. Akan tetapi dalam hal-hal yang berkaitan dengan masalah-masalah di luar hukum seperti masalah keutamaan amal dan akhlak Maka mereka menerima juga hadis-hadis yang tidak mencapai derajat sahih. Tetapi tidak pula disebut do'if, yakni hadis hasan. Jadi, dengan ungkapan di atas, dimaksudkan bahwa hadis do'if dapat diterima untuk fadilah dan keutamaan amal. Yang dimaksud adalah hadis yang kedoifannya tidak terlalu besar. Dengan kata lain, Maksudnya adalah hadis doif yang karena beberapa alasan meningkat menjadi hadis hasan legoiri. Muhammadiyah melalui majlis tarjih telah memutuskan 11 butir kaedah menyangkut hadis yaitu pada HPT halaman 300 sampai dengan 301 butir ketujuh dari kaedah tersebut berbunyi hadis-hadis do'if yang satu sama lain saling menguatkan tidak dapat dijadikan hujah kecuali apabila banyak jalur sanadnya ya dan terdapat tanda-tanda yang menunjukkan ketetapan sumbernya serta tidak bertentangan dengan Al-Qur'an dan hadis sahih Kehadiran kaidah ini memang sempat menjadi permasalahan di kalangan sebagian orang Muhammadiyah. Karena kaidah ini dirasa bertentangan dengan bagian lain keputusan terjih yang menyatakan bahwa sumber agama Islam itu adalah Al-Quran dan Sunnah Sohiha yaitu HPT halaman 276 Mereka mengidentikan Sunnah Sohiha dengan hadis Sohih dalam pengertian ilmu hadis dengan berpegang pada definisi agama Islam yang bersumberkan kepada Al-Quran dan Sunnah Suhihah dan dengan menolak kaedah hadis do'if yang dikutip di atas sebuah majlis tarjih wilayah di Jawa ya, pada tahun 1973 memutuskan bahawa takbir id hanya satu kali seperti solat biasa tidak tujuh atau lima karena takdir ganda tujuh atau lima itu berdasarkan hadis-hadis do'if dan majlis tarjih wilayah tersebut menolak hadis-hadis do'if sebagai hujah walaupun banyak jumlahnya dan mereka berpegang kepada sunnah suihah so ya. sedangkan majlis tarjih pusat berpendapat bahawa Sunnah Soihah tidaklah identik dengan hadis sahih dalam pengertian ilmu hadis dengan sunnah sahihah dimaksudkan sunnah makbulah yaitu hadis-hadis yang dapat diterima walaupun tidak sampai pada tingkat sahih hadis-hadis yang banyak jalur sanadnya sehingga saling menguatkan dan karena itu menjadi hasan li ghairi tahun 1977, diadakan diskusi panel tentang kaidah hadis doif dan kesimpulannya adalah bahwa kaidah tersebut sudah benar dan dapat diterima dan karena itu tidak perlu direvisi. Kemudian kaidah tersebut dikukuhkan dalam muktamar terjih sesuai dengan tuntunan Nabi di masa mendatang sebagai hasil payah dakwah bil hal. Jadi kesimpulannya adalah bahwa satu hadis doif tidak dapat dijadikan hujah baik dalam masalah hukum termasuk ibadah maupun dalam masalah menyerangkan keutamaan amal dan akhlak. Yang kedua yang bisa dijadikan hujah adalah hadis sohih dan hasan termasuk hasan ligori. Fatwa-fatwa terjemah media jilid empat halaman delap, halaman 7 sampai dengan 10. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.